Ya kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱r ɣöö bi information mɛ go̱o̱r ɣöö bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱r information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn. Ko̱r raan ca bɛ lɔth a gaat ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ täämɛ mäni mɛ yak kac raar wiak kä Facebook yɛ nyierɛ yɛn a gaat ɛmɛ. Ko̱r raan ca lɔth a gaat ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ kä luathä kɛ jɛ kɛ päl ɛn ko̱r tekɛ lätdä nɛ wän. Thiathiin cuɔrɛ kɛ guic ɛ yil yil ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö lätkɛ. Ɛn ko̱r ëë ya ɣɔr ɛ puath thi̱n riɛŋ kɔn näk ɛ la̱a̱m näk kɔn a puɔ̱n puɔ̱n ɛ dup pa̱a̱n näk kä diaal. Tekɛ yuay yuay ɛn wanɛ mɔ. Pua̱rä kɛ kɔn mɛ yual ɛ thiathi. Ɛn a ji̱i̱k ɛn ɛ wɛɛr rɛydan tɛkɛ nɛ kɔn ti ca rɔ rial kä bum ti lät ci dit. Kɛ ɣöö ba dhɔran ba destroy. Kä bi buɔ̱mdiɛn ɛ jɛ ɛn in bi lät ɛn ɣöö ba gaat kɔn wä ciɛŋ ɛ jiäk rɛy dhɔaar ɛmɔ kiɛ bi ŋut tëëdi nɔmɔ ciɛ mɛ go̱o̱rä kɛ. La̱r kɛn ɛn palɛ anɛ kɛn tin go̱o̱rä kɛ kɛn ɛn ɣöö bi wä thäk thi̱i̱t kɛ wur jäŋ rɛy dhɔaaran. Ko̱r ci rɛydɛ tekɛ mua̱a̱th. Ɣän cä dee liŋ bä ɛn ɣöö ɛn ko̱r dee thuɔ̱ɔ̱ni dee a wa̱i̱ ɣam mi dee thilä kɛn dɛy. Ca la̱rä ram mi gɔaa mi cuɔ yiëë kä ya päl piny wuɔk ruac ta̱wä kɛ thaak. Cɛ ŋä jiök kuäär buɔw ko̱r cɛ tekɛ mua̱a̱th. Kä gaat ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ ti la nɛ̈nɛ wur mi a cɔl i̱ Buëth Bol Gua̱ndɔɔŋ thi̱n kä nɛ̈nɛ Lam Buëth te cuŋä wanɛ mɔ. Cäŋ ɛ cup kɛ garä kä Nathɛr panɛ jɛ cuɛ talpon ɛ gua̱th ɛn Peter Lam. Cuɛ raan yɔ̱rä kä rɛy nɛ rɛy Wulaŋ. Kä kämɛ jɛ wur i̱ yual Thäl Pakir. Ɛ ɣöö kuɛl ɛ nɛn ŋän kiɛ cia ɛ nɛn yɛn tha̱a̱ŋ nɛn tin kɔ̱kiɛn ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c. Ala ɣöö jiö jɛ naath ɛ cikɛ cop tɛkɛ mua̱a̱th ɛn ko̱r. Ti ɛn ciɛ lam jɛn ɛ nɛ wur ɛn te ti pa̱nyɛ guɛc ɛ bɛ wä te näk ɛ Canada kɛ Australia. Ri̱i̱dɛ rɔɔdɛ kɛ ɛn pee mɔ kɛ cɛ ta̱a̱ mä thiäŋ ɛ liŋ. Mi luni ɣöö ko̱r ci rɛydɛ tɛkɛ mua̱a̱th. Täämɛ ɣän la guɛc jɛ cärɛ mɛ wa̱i̱ ɣaami dee thuɔ̱k ni dɛɛkɛ kɛnɛ tin derɛ tɛɛr ɛ ko̱r ɛn wanɛ mɔ. Mëë cä wee guëël jɛ kɛn ko̱r diaal tëë kɔn tëë ca tɛɛr. Tekɛ kɛ ti gɔw ti ca käp ti te rɛydiɛn. Ti dee tɛɛr ɛ ko̱r bä ti ci ja̱a̱ŋ cikɛ dee cop dhɔr nan in ca cɔl i̱ Wulaŋ kiɛ Nathɛr in täämɛ. Kɛ ɣöö te rɛydɛ kɛ mua̱a̱th a yɛl bapɛ la̱r kɛl näkä ɣä mɛ ta̱a̱ nhiamdun ɛ. Mä ŋa̱ckɛ ɣä ga̱rä kɔ. Ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ mä wa̱a̱ wä te rɛydɛ ta̱a̱ kɛ kän mɔ dee kɔc cuël iŋä ɛlɔ̱ŋ, dee kɔc cuël iŋä ɛlɔ̱ŋ dee na ruac kɛ ɣä kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ko̱r ɛmɔ bɛ wä dä. Cakɔ ko̱r kɔcdä kɛ thɛn 1995. Ɛ wä kä 99 cakɔ gak kɔ kärɔɔdan wanɛ mɔ kiɛ 98. I think tɛn gua̱thni tɔ̱tɔ̱ nyieny kɔ kärɔɔda kɔ ko̱r i̱ yio̱o̱nä nɛy ti cual i̱ ciɛ nyä kac kärɔɔdiɛn. A li̱w ɣöö bi ciɛ ruɛɛk bikɛ jiääk thi̱n, bi gak guɔ̱ŋ bikɛ jiääk thi̱n, bi ciɛ dhilɛɛ bikɛ jiääk thi̱n, bi ciɛ biik bikɛ jiääk thi̱n. Kɔn nɛy tɔ̱ cɔal kɔ Gaajaak la kɔ group ta̱a̱ kɔ guäth kɛl gak kɔ kärɔɔda kɛ ko̱r i̱ yio̱o̱nä tëë kɔn. Mi ci ko̱r wä ben i̱ yɔɔk bi ciɛ nyɛ bi ruɛy kɛnɛ guuŋ bikɛ ja̱l kɛɛl kɔn kɛ dhilɛy ba wä rɔ̱ yo̱o̱ ba däär ba wä ja̱l kɛɛl. I̱ ko̱r tuɔɔk ka mɛ ŋuɛ̈tni mɛ ya tɛɛr kɛ thiaŋ. Kuɔkɔ mal jiɛɛn kä ɣän la ta̱a̱ jiɛn la malɛ wee la malɛ liŋ. Kuɔkɔ rɔ yuth ɣɔn ɛ garä kɔ wɔɔk kä rɛɛ däär wɔɔk nɛy diaal wɔɔk kä ba̱ny jɔk. Ko̱r ɛmɔ yuɛ wee kɔc cuɛt cuɛ ɣä mäni dhɔr mɛ yualɛ duël nyaaŋ ni dhɔr nɛɛni ti yualɛ gan guɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ däär wɔɔk rɔ riɛt jɔw bakɔ garä kɔ kɛ nɛy ɛ ti. Kɔn ciɛ nyä kac ɛ ti ya ɔ kuɛɛn kɛ nɛy ti yualɛ ciɛ ruɛɛk ti ca rɔ mar pek ɛ mi ti ta̱kɔ naath yɛ ɔ kuɛɛn ŋä kɔ ca ɔ kuɛɛn ŋä kɛ. Tuɔ̱ŋ kɔ da̱ŋ rɛw wä ɔ kä nööŋ ni kɛ wi̱c kuëër dhɔaar nɛɛni tin kɔn in cual i̱ cieŋ geŋ wä ɔ kuay rɔ wa̱a̱ rɔ go̱r kä kuan. Gua̱a̱m ɛmɔ thaak diɔ̱k kɛ bua̱a̱th thiaŋ. Ben pälɛn in ca rialikä ɛn tuɔ̱ŋ kɔ da̱ŋ rɛw nɛy ti yual i̱ ciɛ nyääk.